Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisarotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eda sa vakasalataki na vanua meda laki toqa na noda digidigi ni mataka. Oya na veivakadeitaki mai vua na vakalesilesi e cake ni matabose e qarava na veidigidigi o Chen Banyang. E kaya ni na vakatautaki na noda veisiga ni mataka mai na digidigi eda toqa, ka sa bibi gona kina meda laki toqa na noda digidigi. Era na siko vakavuki tiko na dau dikeva na veidigidigi na veivanua kece sara ena vakayacori tiko kina na digidigi ni mataka. Ka sega tiko ni se macala ena gauna oqo se gauna cava ena qai kacivaki kina na macala ni digidigi. Tukuna na vakalesilesi e cake ni veidigidigi o Mohammed Saneem ni o kemuni kece sara na kerea na kena vakau yani na nomuni pepa ni veidigidigi se na ballot papers, veitaratara ki na kabani courier kevaka o ni se sega ni ciqoma e dua. Sivia ni 3000 na ovisa era na veiqaravi tiko ni mataka ena kena gadrevi me taucoko na veiqaravi ni veidigidigi. Tukuna na ivakalesilesi e cake ni tabacakacaka ni ovisa o Ben Groenewald ni na raica na tabacakacaka na noda taqomaki na lewe ni vanua. E kaya ni dina ga sa levu tiko na rorogo se rogovaki me baleta na veika e rawa ni yaco ena gauna ni veidigidigi, ia sa tu vakarau na tabacakacaka me na raica na tikina oqori. Ki na qito, eratou na tobu vata kei Viti na sotasota ni Gold Coast Sevens ena vula ka tu mai, o Sikotiladi, Potukali kei Australia ena tobu C se C. Ena tobu A se A e toka kina o Niusiladi kei o Samoa, ka na liutaka toka na tobu B se B o South Africa, kei Igiladi e liutaka na tobu D se D. Ena vakayacori tiko na sotasota ni Gold Coast Sevens ena vula ka tu mai ena ika-11 kei na ika-12 ni siga, ka vakayacori ena Cbus Super Stadium e Australia. Mai cava e keri na ivakalekaleka ni tukutuku, ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo, ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou, ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka, ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko, Moniti ki na Vakaraubuka, ena Bula FM naba dua ena sere.